מיין זיידע זכרונו לברכה זאגט אמאל א שארף ווארט, זאגט ער, רבי שמעון חללעווער, זאגט אז די גמרא זאגט אין רואה אדם שסימן בעליו אשר מעשה פשפש לא מצא אית ליה ביטול תורה, פרעגן דאך אלע די קשיא, וואס ביטול תורה פארוואס לא מצא? וואס פשפש לא מצא אית ליה בביטול תורה? פארוואס ביטול תורה? האט ער געזאגט אזוי, זאגט ער, כל זמן די מידות משחתות ביסט פוגם בין אדם לחבירו האסטו נישט וואס צו זוכן אין ביטול תורה, ווייל די האלטסט זיך פאר א הקדמה, כדאי צו שטעלן, טאמער לא מצא בין אדם לחבירו דעמאלטס איז תולה אין ביטול תורה. כל זמן די מידות דארטן משחתות, די בין אדם לחבירו דארטן, וואס האסטו צו לערנען ביטול תורה, די אז האלטסט נאר ביים הקדמה איז משחת, ווען די חת גמרא דא, טאמער לא מצא דעם איז לא איז לא בביטול תורה. ווייסט די וועלט דערציילט אז אין אניפאלי ביי רבי ר' זישע, געווען עפעס א גרויסע למדן, א גרויסע למדן, אבער בין אדם לחבירו איז געווען געפערליך, געפערליך, האט אים רבי ר' זישע געזאגט אז ס'איז געווען אמאל א גרויסע גביר האט זיך געקויפט א טילעפ, אזאנס און אזעלעכס, עטרת תפארת, איז א פארטיי כל העיר, אנשטאט האט גערעדט די טילעפ, די מאן, קען נישט פארשטעלן, און האט נאר א מאן האט עס צוגעקוקט, האט אים מקנא געווען, איז ער געגאנגען האט פארקויפט זיין קאראוואן מיט אלע מעבל זיינע און געקויפט אזא טילעפ. פונקט געווען געווען, ער קומט אריין אין שטאט, און די אויגן האבן אנגעהויבן צו לאכן, זיך געהאלטן די זייטן, די אינגערמאן זאגט, דער ארעמאן אריינגעגאנגען מיט די טילעפ, האט מען געפרעגט, וואס לאכט האט ער געפרעגט, נעכטן די גביר אריינגעקומען זיך איינער מכבד געווען, פון מיר לאכט עטץ? האט מען געזאגט, דו פארשטייסט נישט, דער טילעפ איז גאר א שיינע בגד, אבער דאס גייט און עס איז דא א שיינע אנצוג, מיט א שיינע שניפסעלע, נו, מיט א שיינע קאפעליטש. אבער אז די שיך איז צוריסן און די קאפעט איז צושליסן, און קוריאה און מוריד מוריד אויף מעכי און אויף דעם טוט מען אן אזא מאנטל און עס ווערט ליצנות הדור איז דאס חבר? איי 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 האט געזאגט דער רבי רבי זישע זאגט ער די שענסטע מאנטל די טילעפ דאס איז די תורה תלמוד תורה כנגד כולם נישטא שענער פון דעם דאס איז תלמוד תורה כנגד כולם אבער ווייסט ווען עס איז דא פריערט כיבוד אב ואם גמילות חסדים הכנסת אורחים ביקור חולים הכנסת כלה וסמס די אלע נארמאלע קליידער קענסטו אויף דעם אנטון תלמוד תורה כנגד כולם דעם שיינעם טילעפ אבער כיבוד אב ואם איז צוריסן, הכנסת אורחים איז צושליסן, גמילות חסדים איז אין דר'ערד ביי דיר, און ווי טוסטו אן דעם תוך ביסט דאך א לץ. מען דערציילט אמאל א מורא'דיגע מעשה ר' דוד סולובייטשיק, אבער נאכאמאל מען דארף געדענקען וואס מען האט פריער געזאגט די בלאט גמרא די עיקר ווייל די מעשה איז עפעס אזא שארפע מעשה אין דעם ענין. ר' דוד סולובייטשיק דערציילט אז זיין טאטע דער בריסקער רב איז צוגעגאנגען צו אים אמאל אינמיטן לערנען, האט אים איבערגעגעבן א קאנווערט, האט אים געהייסן צוגיין צו איינעם מיט דעם קאנווערט, צוגעבן א קאנווערט פון געלט, האט רבי דוד געזאגט, האט געזאגט זיין טאטן, אז ס'איז דא עפעס א שווערע סוגיא האט אנגעהויבן אנדערהאלבן שעה, ער האט נישט פארשטאנען, לא מצא ידו ורגליו דארט, אנדערהאלבן שעה, און יעצט האט ער געטראפן א שטיקל מהלך, איז ער וויל קודם ענדיגן דעם סוגיא, שפעטער די געבן. האט רבי דוד געזאגט אז זיין טאטע האט אים געזאגט, אז ס'איז געווען אמאל א אסיפת רבנים ביי רבי חיים בריסקער ביי זיין טאטן, רבי חיים בריסקער, אסיפת רבנים, און אינמיטן איז ארויפגעקומען די נאמען פון רבי אלי' מייזל די לאדזשער רב זכרונו לברכה, אינמיטן איז געווען אסיפה פון גדולי הדור, און ארויפגעקומען דער נאמען רבי אלי' מייזל די לאדזשער רב זכרונו לברכה, איז איינער פון די גדולי הדור וואס איז דארטן געזעצן ביי די אסיפה ביי רבי חיים בריסקער, האט גערעדט מיט אזא ביטול אז דער רבי אלי' חיים ווען ער זאל ווייניגער עוסק זיין אין צדקה וחסד וואלט געווען מער ספרים פון אים, וואלט געבליבן מער פון אים. רבי חיים בריסקער האט עס געהערט האט זיך אויפגעהויבן מיט א סערה, און האט געזאגט ווען א מענטש זיצט און לערנט, און אינמיטן לערנען בעט מען אים מאכן א צדקה וואס איז אי אפשר לעשות על ידי אחרים, וואס מען דארף עס וויכטיג האבן, וואס אי אפשר לעשות על ידי אחרים, איז טאמער פארמאכט ער די גמרא און גייט מאכן די צדקה, איז בלייבט די גמרא אפן אפילו עס איז פארמאכט, טאמער פארמאכט ער נישט די גמרא ווייל ער וויל לערנען איז די גמרא פארמאכט אפילו עס איז אפן. רבותי, דארף דא אכטונג, איך האב געטראכט איר זאלט עס דא דערציילן דא פאר די בחורים דא, מאכן דא, זיך דא אנהייבן מיט עפענען גמרות, און זיין לעבעדיג דא. ווייל פריערט האט מען גערעדט ווען מען לערנט דארף מען זיין א גנב, יא? דארף זיין נטמן, נטמן. מען רעדט אויף א צדקה וואס אי אפשר לעשות על ידי אחרים, א מצוה שאי אפשר לעשות על ידי אחרים, און ממילא איז דעמאלטס, פארשטייסט? ס'כדאי צו האבן א מורה דרך וואס זאל דיר זאגן צו ס'איז אפשר צו אי אפשר לעשות על ידי אחרים, אסאך מאל בחורים האבן א טעות אין די זאך. זיך טועה. אבער דאס איז די טעג וואס שרייט די ענינים. די טעג שרייען בין אדם לחבירו. ר' משה פיינשטיין איז א שארפע בריוועלע פון ר' משה פיינשטיין שרייבט אין א בריוו צו איינעם אבער ס'איז ספירה טעג דארף מען עס וויסן ער שרייבט צו איינעם איינער פרעגט אים מען וויל אים אריינמישן אין עפעס א ענין פון א מחלוקת פארשטייט זיך לשם שמים נישט לשם שמים הא? נאר לשם שמים ווי סאטמאר רב האט געזאגט אז דא א פסוק כה אמר ה' השמים החדשים והארץ החדשה אשר אני עושה נאום ה'. וואס האט מיר געפרעגט מילא הארץ החדשה דארף א נייע הארץ, ס'איז טמא דארף מען מטהר זיין, אבער השמים החדשים דארף מען א נייע שמים, האט ער געזאגט סאטמאר פון די אלע לשם שמים זאל מען מאכן א נייע הימל, אלע לשם שמים. בקיצור, שרייבט ער דארטן אזוי, מען האט אים געפרעגט דארטן אויף א מחלוקת ער וואלט אריינמישן לשם שמים, זאגט ער א פחד פחד מן הלשון, ער זאגט ר' משה פיינשטיין, היות די סכנות פון מחלוקת, די אייבערשטער האט אין די תוצאות פון די עונשים איז נפשות, איז נוגע לרציחה מוז מען אויף דעם סנהדרין, איך קען דא נישט פסק'נען אזוי. ער קען פאסן אבער חלקי שלוח דאס קען ער נישט ענטפערן ווייל ס'איז דא א שאלה וואס איז נוגע אין דיני נפשות ווייל ווייל דאס איז די אייבישטער די סכנה פון אים איז געפערליך און שרייבט ער מסיים דעם בריוו זאגט ער היום נהיה כל אחד פוסק לעצמו שיהיה לשם שמים והגם שהדבר נוגע לרציחה וצריך על זה סנהדרין לשם שמים משה פיינשטיין האט נישט געהאט אזא קלארקייט אין לשם שמים ער איז קלאר לשם שמים די אינגערמאן. די לשון פון תולדות יצחק, געווען א פעטער פונעם בית יוסף, פעטער פון בית יוסף, שרייבט ער דארטן אז ביים מכת דם איז א דגה שביום עשו, דגה שביום עשו, מורא'דיגע ווארט, זאגט ער ביי די מבול ווייסן אלע אז די פיש זענען נישט געשטארבן, פארוואס די פיש נישט געשטארבן ביים מבול? ווייל זיי האבן נישט געזינדיגט, צדיקים. און וואס איז ביי מכת דם געשטארבן? זאגט ער שטייט אין חזל אז מען האט אריינגעווארפן די תינוקות אין טייך האבן זיי אויפגעגעסן די תינוקות, געביסן די תינוקות, וועט ער זיין דער גרעסטער צדיק, דו עסט אויף א צווייטן איד ביסטו דער ערשטער וואס שטארבט, לא עלינו, דער אייבישטער זאל אפהיטן. און אין די טעג תלמידי רבי עקיבא איז דאך שטייט מען זיך אכטונג אין די טעג, לאמיר ענדיגן מיט גוטע זאכן, דא איז מידה טובה מרובה, זאגט רבי שלומקע זווידער א מאמר נורא, מורא'דיגע ווארט רבי שלומקע זווידער, וואס הייסט טון גוטע זאכן, מען טוט א טובה א אידן. מורא'דיג. ס'איז א פחד פון א ווארט. זאגט מכת בכורות האט מען געדארפט דם, פארוואס האט מען געדארפט א סימן די דם? ווייל לא יתן המשחית, ווייל די משחית זאל נישט, ווייל פארוואס? די גמרא זאגט ווייל כיוון שניתנה רשות למשחית אינו מבחין, אינו מבחין האט מען געדארפט מאכן א סימן פון דם אז ער זאל נישט אריינקומען דא וואוינט א איד. ר' שלומקע זוויהלער אז ביי אידישע הויז איז געווען דם א סימן, פרעגט ר' שלומקע זוויהלער אבער אין דעם בית המצרי האט דאך ניתנה רשות למשחית, איז ווי אזוי האט ער מבחין געווען צווישן א בכור מיט נישט קיין בכור, ס'איז דאך אינו ניתנה רשות למשחית. אויב דו האסט געדארפט א סימן אויף בלוט ווייל ס'וואוינט דא א איד, איז האסטו געהאט א סימן, אבער ביי דעם בית פון די מצרי ווי אזוי האסטו מבחין געווען צווישן דעם בכור און נישט, פארוואס האסטו נישט אויסגעהארגעט די גאנצע שטוב? דאך א מורא'דיגע ווארט ר' שלומקע זוויהלער. זאגט ער, און ווייל ס'איז געווען שטייט אין תורה וישאל האיש משכנתו מקורות ביתו כלי כסף וכלי זהב, ער איז גיט געלט פאר יענעם, ער איז מוותר פאר יענעם און געבט א ותרנות, איז אפילו ער איז א מצרי די משחית קענען אים נישט אנרירן, דערפאר איז געווען ווייל זיי האבן דעמאלטס געבארגט די מצרים געלט, אפילו ער איז א מצרי, אפילו ער איז א מצרי, האט ותרנות פון געלט פאר יענעם, וישאל כלי כסף וכלי זהב, גיט פאר יענעם ותרנות פון געלט, איז זאגט ער אפילו אפילו ער איז א מצרי קיין משחית קען אים נישט אנרירן, א שמירה. שטייט אין ווילנא גאון אז ס'איז נישטא קיין זאך וואס איז מעגן ביים פורעניות כמו צדקה, מיר וויסן מידה טובה מרובה, מ'טוט גוטס פאר יענעם, מ'זאגט יענעם א גוט ווארט, לא נהגו כבוד מיינט דאך די ווארט, און נהגו כבוד רשי זאגסט יענעם א גוט ווארט. איז אין בעלז, אין בעלז איז דאך מנהגים געווען פייער, מנהג איז פייער, מנהג. אמאל געווען ביי בעלזער רב זכרונו לברכה, מ'האט אינאיינעם שטארק, מ'האט איינעם פוגע געווען, האט בעלזער רב יענעם צוגערופן, ביסט אים פארשעמט. האט ער אנגעהויבן צו זאגן ע פ, ער האט געמיינט אים פארקויפן לאקשן, ער האט געמיינט פארקויפן בעבעלעך דעם בעלזער רב זכרונו לברכה, האט בעלזער רב אים געזאגט, איך מיין טאמער ס'וואלט געווען דא א מנהג נישט צו טשעפען אידן וואלסטו עס נישט געמאכט. האט איינער געזאגט א זיס ווארט, אזוי איז טייטש אז תלמידי רבי עקיבא זענען אוועק על שלא נהגו כבוד זיי האבן נישט געמאכט קיין מנהג פון דעם, זיי מאכן אין די טעג א מנהג, געבן כבוד איינער דעם צווייטן, א מנהג, א מנהג, נישט בעלזער מנהג, מנהג ישראל תורה, זאגן יענעם א גוט ווארט. טראכט נישט קיין צוויי מאל. אויב דאס איז מעשי, איז דאך דאס די תחיית המעשה, קען דאך מחיה זיין מיט די מידה טובה מרובה. מיט זרע הקדוש די אנדערע וואך. די אנדערע וואך? יא, זרע הקדוש די אנדערע וואך. פארוואס איז געווען צוויי ציפורים ביי מצורע? ווייל כשם דעונשא דבר נש אויף א לשון הרע, איין ציפור לשון הרע, די צווייטע ציפור איז כך עונשא דבר נש אויף א גוט ווארט וואס קען זאגן יענעם האסט אים נישט געזאגט. און דעם איז די צווייטע ציפור. זאגן יענעם א גוט ווארט אין די טעג. איך וועל אייך אויך זאגן א גוט ווארט, מ'האט געענדיגט. שוין, דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זוכה זיין טאקע, און רבותי געדענקען אבער, געענדיגט, אבער אבער געדענקען די די אנהייבן לערנען, דאס אנהייבן נישט געענדיגט, אנהייבן די די וללמוד אני צריך די בלאט גמרא א טאג. לא יאמר שבתו האבן די הבטחה נחוץ און מצליחין לו, די הקדוש ברוך הוא איז לא חפוציו, זאל דער אייבישטער העלפן, שנזכה לקבל את התורה בשתי ידיים, אורך ימים בימינו, בשמאלו עושר וכבוד.